pura porda ase naki? Aji breakthrough pabole mon ase? Amen. Kiman jon manu breakthrough pabole mon ase? Aji apni laga spiritual, apni laga life pra aji kick out, delete kuri dibi. Aji ahi kena ami khan negative mindset, negative people, kiman jon manu relationship pra mon dukh kuri kena bhat bi nakhai kena thaki ase. Apni tai logote honest ase hoile bi tai hodai apni ke jukai thake. Apni tai nimite mon dukh kuri kena aji etu ke delete kuri dibi. Amen. Pahuribo na para thakia negative pra apni ke disturb kuri thakia, aji Jisu Krista laga naam pra breakthrough pabo de. Breakthrough pabo. Aji apni delete kuribole mon ase, youth khan? Breakthrough pabole mon ase nai? Apni laga negative thoughts, negative people, apni bia khan logote friendship thaki kena, apni bi etu pra avoid kuribole mon ase, polabole mon ase, hoile bi napari kena thaki ase. Aji Jisu Krista apni ke modot kuribo de. Amen. Apni laga bhabona bia bia na, mobile te rati rati te nasabole laga website khan te jai thake. Apni bi charibole mon ase, hoile bi napare. Apni bi talab charibole mon ase, pan charibole mon ase, bia charibole mon ase. Itu mind pra nahate apni laga takot pra na paribo. Aji Jisu Krista pra paribo de. Aji apni laga life pra jodi apni prepare ase bole, ready ase bole, itu negative thoughts, negative people, bia itu pra delete kuribo paribo. Amen. Jisu Krista pra paribo. Aro tu hoile toh apni laga past pra apni ke bishi disturb di ase bola. Apni bishi regret kuri kena ase bola. Kile ami tu kurisho? Kile enika kurisho koi kena apni